Миләүшә апай. Тор. Завтрак бешереп биргән һин поварҙаһың. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Может, кеше ҡотон алып йөрөшөн енді. Тор, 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 давай, давай, давай. Ну, дурак, что ли, блин. Кит бар. Беҙ асыҡтыҡ, беҙгә ашатыр, ашатып, ашат. Алла, ҡара. Бында алдығыҙ покой юҡ. Семью надо кормить. На, буш. Буш. А, син сваргани. Алабыҙ кәстрүл. Кейәбеҙ башалға. Уйнайбыҙ һуғыш. Чё, ана, ноль эмоций, күрәһеңме? Аға пофигу, эштәй. Короче, дуҫтар, алабыҙ кәстрүл. Шунан һуң бешерәбеҙ бутҡа. Так. Ҡара, Рәмил, имеш, мин бутҡаны һиңә ҡарағанда тәмлерәк бешерәм. Ҡара бирҙе. Мине өйрәтергә маташа иши итмәһә. Беләм инде мин. Проверка, проверка. Доверие на проверяй. Әйе. Рәмил шундай ул. Терроризирует детей. Привет вообще, Алла. Ты вкусненький. Ой, ошайтып һалып бешерәбеҙ. Ҡоймаҡ һымаҡ. Короче, бына ошолай блинчики һымаҡ эшләйбеҙ. Шунан һуң өҫтөнә сыпем әҙерәк кенә сыр. Булды. Был, короче, ҡоймаҡ һымаҡ. Музыку давайте. Музыка әйтмәй. О! Яп килә. Снимай меня, она появится. Она плачет. Бына ҡоймаҡ һымаҡ әйләндерҙек. Почти беренсе блинчик готов. Рәмилгә. Рәмил, бер күкәй яһайһыңмы? Беренсе күкәй готов. Бының да әллә йәбешкән янбашы. Мөхәббәт килә, йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә-тибә, яҡ-яҡ-яҡ килә, беҙгә мөхәббәт килә. Бына ҡара, Айгөл, һиңә бындай ни әҙерләнә? Күкәйский блинчик. Что такое? Күкәйский блинчик. Что за молока? Еще сырҙар ҡылата. Бынан туймайың инде. Кашу будешь или күкәй? Күкәй? Ты знаешь, какая каша вкусная вообще-то? Давай чуть-чуть каши, тебе. Бына ҡарағыҙ, был какой-то бер странный, не то машина, не то квадроцикл, не то трактор. Короче, әллә нимәкәй. Миләүшә апай нашла себе по размерам машину. Әйе. Капец ҙур ҙа улай. Ужас. Короче, уже тораһығыҙ әле. Ай, йөрөйһөгөҙ. Тебе в магазин ездить на хлеб. В магазин за хлебом. Был вообще мощный машина ла, ҡарағыҙ. Был квадроциклмы, нимә ул? Был нимә ул? Нимә эшләп ултыраһығыҙ, әйҙәгеҙ. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер тауҙың башына менәбеҙ. Подъемникка ултырып. Мин лыжла шыумайым, һеҙ беләһегеҙ бит инде, сноубордта шыумайым. Просто тауға менеп, ҡарап төшәм инде. Хотя бы шулай. Абзакова килгәс бит тауҙарға менер кәрәк бит инде. Беҙ бына касса эргәһендә торабыҙ. Бына кеше күп билет һатып алалар, чтобы тауҙың башына менергә. Был сепеш, был кем икән белмәйем. Был какой-то мандаринчик. Я томат. Мандаринчик. Я томат. Так, хаҡтарҙы әйтеп китегеҙ әле. Рамиль Азаматович. Безлимитный скипас на день стоит 2500 или 2300. Безлимитный. Ай, көнө буйы йөрөргә була. А бер сәғәт, Айгөл? Бер сәғәт, бер һум. Я, ике, бер сәғәт, ике сәғәт кенә. А, ике сәғәт. Ике сәғәт мең дүрт йөҙ. Ике сәғәт күпме? Мең дүрт йөҙ. Ике сәғәт мең дүрт йөҙ. Өтө хаҡтар бешеный, өтө. Короче, дуҫтар, вообще был ни, ныҡ дорогой спорт. Ни, лыжала шыуырға. Шуның өсөн беҙ менәбеҙ ҙә икереп төшәбеҙ. Шуның өсөн апай коротышки менән генә йөрөй. Короче, бына билет. Турникеттар. Бында просто хәтта индермәйҙәр. Бына нимә, сохранять итергә кәрәк. Эйе, бына төшә алмайым. Төшөрмәйҙәр. Алданым әллә. Бер ҡарағыҙ, сноубордистар. Бик йәштәр сноубордта йөрөй. Юлды боҙалар. Эйеме? Машиналар. Алма. Сәләм бөтәгеҙгә лә, егеттәр. Бына был абзаковский егеттәр. Абзаковский егеттәрҙе беләһеңме ҡайҙа танырға була? Уларҙың бөтәһенең дә биттәре ҡып-ҡыҙыл. Чё итә, әҙерме? Саңғыла шыуып төшөргә. Представляешь, Альберт саңғыла шыуып китеп бара. Ватрушкаға ултырам да. Ул бит Мәскәүгә хәтта баҫа шул ватрушкаға разгоняться итә бит. Яҡты үлдең. Яҡты үлдең. Скачкалар һымаҡ йөрәк оҡшаған, әйе? Скачкалар. Остап, внимание, фото разрешите? А? Фото разрешите? Әйе. А һеҙ мине бесплатно туда-сюда катать будете. Ағай, алмағыҙ. Альберт ағай. Алмағыҙ, мин ашамайым. Ай, төшкәндә төшөрбөҙ. А что сейчас? Төшкәндә не будем торопиться. Әйе. Беҙ пока яҡты төшөрөп ҡалайыҡ тигәйнек. Мотор итеп тауҙы. Ана, килә кресло. Ай, анда менә. Она, унда баҫаһың да, и прямо һинең күтеңдең аҫтына киләләр, сап ултыраң да китәһең. Рамку безопасности не забываем закрывать. Ой, бисмилла. Беҙ һыябыҙмы? Всё, беҙ ултырҙыҡ, ярай. Миләүшә апай, һыуыҡ булһа еще ҡалпағыҙ ҙа бар, яраймы? О, круто. Ҡыҙыҡ. Ну, блин, һыуыҡ, әммә. Бына горнолыжканың хужаларына әйтергә кәрәк, хотя бы подъемниктарҙы күт йылытҡыс менән эшләһен дә. Ошонда тауға менгәнсе күтең шаҡмаҡтай. Юҡ, ысын һыуыҡ, дуҫтар. Ошо капец. Шырк, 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 шырк. Раскачивайте машину. Я не раскачиваю. О, егеттәр бында. Сәләм! Здравствуйте. Можно плюнуть? Ага. Плюнуть можно на лыжи. Әйҙә, лыжниктарҙың өҫтөнә төкөрәйек. Шунан да көтөп торалар. Опа. Әйе. Прибыли тауҙың башына. Сәләм бөтәгеҙгә. Ой, мин тора алмайым. Айыу. Ҡайҙа икән? Әйҙәгеҙ, хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм Башҡортостандың мощный тауҙарын. Бына, дуҫтар, Абзаковский егеттәр менән фотосессия эшләйбеҙ. Апай, бында ҡара. Апай, апай. Так. Все, замерли. Отлично. И пойдемте на камушек. Беҙҙең бөгөн бында романтик. Так, молодой человек, вы дальше садитесь, дальше туда глубже садитесь. Ага, девушка, вы прям на краешек. Не-не-не-не-не. На краешек. Вот еще девушку приобнимем. Вы на него прям вот так облокачиваете. Эй, мы так не делаем. Другая, снимок будет другой. Вот этой рукой туда вдаль показываете. Вдаль. Вот круто, что-то увидели. Вот туда вот. Классно. А вы туда смотрите, куда он показывает. Вот. Я подарю тебе звезду. Айгөл, иди. Айыу ашай һине. Хотя юҡ, һине ашамай. Мине ашарға может. Мине ашай. Какой лакомый кусочек тип. Айгөл суповой набор. Нет, Айгөл десерт. Айгөл десерт. Ай, вот. Беҙ, короче, дуҫтар, киттек. Бында тау башында бар кафе. Һин ҡайҙа киттең? Кафе ябылған. Ай, не башы, кафе ябылған. Оказывается, кафе ябылған. Беҙ кафеға инеп сәй эсеп сығайыҡ тигәйнек. А то һыуыҡ бында, туңдыҡ. Блин. А что, нишләп кафе ябылған икән? Нимә эшләп кафе ябылған? На 4 эшләй. Бисмилла, бисмилла. Ярай, пока, егеттәр. Все, ултырҙыҡ. Кире аҫҡа төшәбеҙ. Нимә? Туңдығыҙмы, эй? Суслики. Тешегеҙ тешкә теймәй ултыралар. А? Айы. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, беҙҙең подъемник застрял. Беҙ, короче, зависли бында. Ҡарағыҙ, высота нәмәндәй, бында фиг һикерерһең. И громкоговорительға әллә нәмәкәй тип ҡысҡырҙылар. Нимә булған? Бүреләр. Беҙ өшөйбөҙ ҙә һуң. Или бүре ашай. Һеҙ иң тәүҙә беҙҙе скинете инде бүреләргә. Первое, второе. Без десерта пойдут. Хитрыйлар. Юҡ, ысын, дуҫтар, представляете, беҙ мына застряли подъемникта. Нимә булды икән? Свет янды микән? Нет, свет есть. А нимә эштән ул? Все, поехали, дуҫтар, поехали, бөттө. Аллаға шөкөр. Мы спасены, мы спасены. Ура, мы спасены. Айыу һымаҡ абзаковский егеттәр. Мин абзаковский түгел, мин Белореттан. Белореттан? Айыу һымаҡ белорет егеттәр. Можно я это еще раз? Мин это күрһәм ҡарайым. Бына, дуҫтар, был егеттәр мине көндә ҡарайым тиҙәр. Прикиньте. Бында ҡарағыҙ. Юҡ, беҙ һеҙҙе кисә көткән, кисә килмәнегеҙ. Төшөнмә шул. Ай, ҡая ҡалама. Һин ҡосаҡтап алам. Ярай, егеттәр, уңыштар, аха, пока. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Бөгөн ҡайтарып түгел бөгөн. Бөгөн ҡайтарып түгел. Я, бөгөн ҡайтар, иртә ҡайтар. Иртәгә тағы ла килербеҙ. Эй, шул, былай ҙа көттөңдө. Эй, ҡара, бер киските. Ой, Алла. О, бында йылы. Короче, килдек кафеға. Хәҙер ашайбыҙ бургер и эсәбеҙ кофе. А то вообще көттөңдө. Единственный кафе. Бөтәһе ана йылынырға ингәндәр. Ай, бургер юҡ әле. Ә нимә бургер һауытын һүрәтен төшөрөп ҡуйған? Бына бургер төшөрөп ҡуйған. Бургеров нет. Картина бургера стоит. А пицца есть? Пицца есть. Пицца есть? А долго греется? Айгөл глинтвейн сами. Абзакова глинтвейн шулай үҙең эштә называется. А какой здесь? Хәҙер ашап ҡарайым абзаковская пицца. Мына. И әйтермен, тәмлеме юҡмы? Тәмле? Ысын әйтәм. На самом деле. Только ҡамыры бешеп етмәгән. Ошо. Ҡара. Күрәңме? Ашып ҡарайым ҡамырын. Ҡара инде, шул бешеп етмәгән. Бешеп етмәгән, Юҡ, ашап ҡарайым. ысын бешеп етмәгән. Ысын бешеп етмәгән. На самом деле. Начинка тәмле, но тесто бешеп етмәгән. Так, круто. Короче, дуҫтар, представляете, беҙ бында осраттыҡ минең еҙнәйемде, рейс еҙнәйҙе. Сәләм, рейс еҙнәй. О, 100 йыл күрешмәнек тә һинең менән. Мин һине таныным. Сразу же, һин бер ошо яҡҡа ғына ҡарап биргән, мин сразу таныным. Мин әйтәм, рейс еҙнәй тиһәм, Рамил әйтә, нимә эшләп йөрөйһөң бында ти? Һин бында нимә эшләп йөрөйһөң? Минме? Ә? Ҡарайым, һеҙҙе ҡарайым, ҡолап китмәһендәр. Урлап китмәһендәр ти. Кисә генә өлкән телевизорға ҡарап ултырған. Үҙегеҙ телефонда күрһәгеҙ. Короче, дуҫтар, мин хәҙер Гөлсөмгә барып киләм ҡунаҡҡа. Бына ул аның өйө эргәлә генә. Һаумыһығыҙ? Не ждали? Не ждали? Нимәндәй эш булып ятағыҙ бында? Һаумыһығыҙ? Привет. О, мин дә сәйсә. О, егеттәр бында, ҡыҙҙар, какая-то туса без меня вообще. Мин бында тоже тусить итергә килдем. Черный, зеленый, Нимә генә юҡ бында? Ҡымыҙ ҙа бар. О, рәхмәт. Ҡымыҙ бармы? Бар. Сәген. Үсәм. Башҡа бирә ток. Юҡ, ысын ҡымыҙ бармы? Бар. Рамиль ағай сотрудничает же бер нимә. Денис Умитбаев. Ай. Вот шуның ҡымыҙы. Оста ҡара, Рамиль миңә ҡымыҙ эсермә әле. Ул белмәй ул. Прикиньте, дуҫтар, был башҡорттар йыйылышып алғандар ҙа ҡымыҙ эсеп, йырлап тик ултыралар. Кисә таңға хәтлем ултыралар, свиттәре янды. Бына ниндәй ҡымыҙ эсәләр алар. Оста, ҡалай бутылка хәтәр был. Вино һымаҡ был. Премиальный ҡымыҙ, премиальный. Премиальный ҡымыҙ. Нишесе? Хәҙер, короче, дуҫтар, беҙ премиальный ҡымыҙ эсәбеҙ. И ҡаҙы ашайбыҙ. Ана, кем ана ҡаҙы тотоп алған? Исемегеҙ кем? Кем? Резана. Кем? Резана. Резана ҡалай ҡыҙыҡ исем. Ә һеҙ кем вообще? Азат, Азат булам. Азат була. Ә һеҙ? Кинйә. Кинйә. Ҡалай ҡыҙыҡ исем ул? Evet, Кинйә. Мин Ә һеҙ Азамат. кем? Азамат. Эй, иҫтәнем һине. Мин һине алып ҡайтып китәм тигәйнем. Имер, был Айнур. Ҡыҙҙар! Бына был егеттең ҡыҙы юҡ. Не, исеме Айнур. Гөлсөмдөң иренең, не, ҡустыһы. Короче, Гөлсөмдөң ҡәйнеше була инде. Дөрөҫ тә инде, бе? Шулай. Так, нисә йәш һиңә, Айнур? 19. 19 йәш. Ҡайҙа эшләйһең? Мәскәүҙә. Мәскәүҙә занимается какой-то криптовалютой, дөрөҫмө? Какой-то валютой занимается. Самое главное, валютой занимается. Шулай инде бит. Аккаунтын ҡалдырам менә ошонда аҫта. Обязательно яҙығыҙ Айнурға. Ул красавчик. Все, ҡыҙҙар, һатам һеҙгә. Алығыҙ. Ҡыйбаттырмай. Бына, дуҫтар, теге ҡымыҙ, какой-то премиальный ҡымыҙ. Әсе. О, хәтәр тәмде, дуҫтар, вообще. Ныҡ тәмде. И ныҡ әсе. Градусы бар бының. О, о, ҡарағыҙ. Еще ҡаҙы алып килеп ҡуйҙылар. Бына. Короче, ысын башҡорттар эсәләр ҡымыҙ и закусывать итәләр ҡаҙы менән. Бына. Хәтәр тәмде. Настоящий башҡорттар шулай итеп ашарға тейеш. Бал еще бешмәрһәң, мына, мына, бал. А, еще, мына, еще. Аҙағынан башҡорттар бал ашарға тейеш, аҙағынан еще бал ашарға. Вообще. Красота. Так, давай, наливай еще ҡымыҙ. Эй, ҡыҙҙар, еще бер холостой егет таптым. Бына ул, исеме Азат. Азат, нисә йәш һиңә? 25. 25 йәш? Һаман өйләнмәгәнһеңме? Юҡ әле. Ҡайҙа эшләйһең? Мин предприниматель. Не разведен? Юҡ. Короче, Без ҡыҙҙар. пробега. Без пробега. БУ булмаған. Үпер яңы егет. Ә һин ҡаяҡтыҡы? Баймаҡ. Вот настоящий баймаҡ. Баймаҡтар түштәренә һуғып тикерәләр бит, ана шул баймаҡтыҡы. Представляете, менә менә шәп егет, ҡыҙҙар, срочно яҙығыҙ ага. Аккаунтын ошонда ҡалдырам. Яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт килә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Яҙ килмәй әле. Әле яҙ килмәй әле ти. Әле яңы йыл килмәгән ти. Беҙ, короче, дуҫтар, киттек чебурек ашарға. Айгөл киленем тапҡан ҡайҙалыр чебуречный. Ҡайҙа ул Айгөл? Хәләл чебуречный, Белорет ҡалаһында, ниндәйҙер Крупский урамында. Короче, дуҫтар, бына беҙ килдек чебуречныйға. Чебуреки тип яҙылған. Алабыҙ, чтоб теге нәмәкәй. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Беҙгә әйттеләр, һеҙҙә тәмле чебурек бар. Бик тә тәмле. И бесплатно таратағыҙ. Я, бесплатно. Унауҙы беҙгә төрөп бирһәгеҙ, беҙ алып ҡайтабыҙ. Ярай. Беҙ аты машинала көтөп торабыҙ. Ярай. Ярай, ҡысҡырырмын, һыҙғырырмын. Һыҙғырығыҙ, нығайтып. Һыҙғырырмын. Сарыл. Ярай, көтәбеҙ. Ярай, көтәбеҙ. Сол, дуҫтар, хәҙер заказать иттек чебуректар. Сказали, самые вкусные халяльные чебуреки. Самые вкусные халяльные чебуреки бында тинеләр, дуҫтар. Бештеме юҡмы, апай? Беште, беште. Апай, бештеме юҡмы? Дүрт штук беште. Дүрт штук беште? А то беҙ хәтәрҙең асыҡтыҡ. Ага, хәҙер. О, чебуреки әҙер. Так, дүрт штук. Тотоғоҙ. Алығыҙ. Давай, Альберт, ал. Рәхмәт. Короче, дуҫтар, беҙ мына минең атайымдың туғандарына килдек. Атайымдың ике туған ҡустыһына ҡунаҡҡа. Ағай, Ришат ағай үҙе өйҙә юҡ. Мына еңгәй әҙерләгән беҙгә нимәндәй матур өҫтәл. Ах ты. Ҡоймаҡ ҡуйған. Әллә нимәләр бешергән, ҡарағыҙ. Ҡаҙы, тултарма. Был нимә? Май. Май, һары май. Еләкле май. Сейәле май. Көрпмәле май эшләгәндәр. Ҡоймаҡ ҡуйған. Ох, еңгәй. Рәхмәт. Тәмле итеп тороп. Был, дуҫтар, ҡыҙыл эремсек ана. Еңгәй еще бешергән быны ҡул икмәк ти. Быны бешергән дә өҫтәлгә һалған икән, эвет. Представляете ме? Балалары, аның внучкалары ныҡ күп. Весь кимереп киткәндәр. Умырып, тешләп, ашап. Ярай етер, еңгәй, башҡа кәрәкмәй, вис бар бит. Вис бар, вис. Мына. Сейсем генә тигән кеше. Сейсем ти. Ана ҡара, Айгөл, нисек еңгәй ҡулы. Ошайтып һындырабыҙ. Һындырабыҙ ҙа, ашайбыҙ ошайтып. Бер ниндәй ҙә бысаҡ кәрәкмәй. Эвет. Был сүс икмәк. Еңгәйҙәр әйтәләр, ҡул икмәк. Ҡул икмәк? Ҡул икмәк. Был бездрожжевой. Күмәс тиләр үҙе. Һыҙырһам да үҙемдекен һыҙырам. Сәй генә эсәм тигән кеше. Еңгәй хатар тәмде ҡоймаҡ бешергән. Ана ҡоймаҡ. Һинең ҡоймағың ябыҡ ҡына, минеке. Әйе, минең ҡоймаҡ ябыҡ ҡына, мына еңгәйҙең ҡоймаҡтары йыуан ғына, хатар тәмде. Вареньеға тығаһың да, һайтып, ашайһың. Хатар тәмде еңгәй. Вкусный ғына. Нимә эшләнегеҙ? Кефирҙән. Әйтәм, ҡыҙыҡ ҡына. Тәмле ғына. Мастер спорта Фәнзилә, ҡайҙа ҡара әле? Мастер спорта. Фәнзилә, һинең егетең бармы? Юҡ. Бармы? Ярай, а то минең рубрика бар бит, танышайыҡ. Мин һине кейәүгә бирәм тигән. Оказывается, уже кейәүгә сығырға йөрөй. Егетең беләм. Фәнзилә, егетең беләм ижап икән. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, еңгәй беҙгә күстәнәс бирҙе. Был, короче, ҡыҙыл эремсек, был аҡ эремсек. Шулай еңгәй? Әсән? Әйе, бына дөрөҫ. Настоящий башкирский натурпродукт еңгәйҙән. Рәхмәт. Еңгәй үҙе эшләгән. Мин ҡыҙыл эремсек яратам. Яңы ашып уны өсөн ташҡайны. Ярай, еңгәй, ҙур рәхмәт. Пока. Ришат ағаға сәләм әйт. Чё не ждали? О, ҡарағыҙ, мин тәки таптым. Быларҙың эш булғанын. Нисәмә тапҡыр индем, эш булмай ултыралар. Мына таптым, алар кальян тартып ултыралар. Һинең ни, необычная внешность, күҙҙәрең хата. Беҙ даже Ай, был һинең ҡатының бармы? Эй, шаяртам инде, шаяртам бит. Просто у него прикольная внешность. Сәсе ана терпенеке һымаҡ, күҙҙәре бесәйҙеке һымаҡ. Оригинальная внешность, шуны әйтәм. Лаппа ҡуйып алғандар да нимә эшләп ултыра унда? Ҡара, симешкә сирып, симешкә, сип, чипсы, ой, чипсы, эш булып ултыралар былар вообще, йәштәр. Короче, дуҫтар, мин ҡайтып китәм. Всё, ни, хәҙер ҡайтырға сәғәт нисә? Сәғәт. Әйе. А һеҙ мине хотите приютить, усыновить? Ҡымыҙ бармы? Аты ҡалам. Короче, всё, давай, эш булмағыҙ, һәйбәт итеп йәшәгеҙ, күп эсмәгеҙ, ҡымыҙ. Ҡайтарып ҡалмаҫһың инде, шулай. О, ҡарағыҙ, дуҫтар, был нимә, ҡымыҙмы? Әйе. Ҡарағыҙ, дуҫтар, миңә күстәнәскә ҡымыҙ бирәләр. Ҡарағыҙ, нимәндәй бутылка. Был шампанскийға оҡшаған. Представляете ме? Это баймакский чай. И баймакский сәй. О, рәхмәт. Прикиньте, мин специально вообще-то инде. Күстәнәс артынан. Былар бирмәҫтәр микән берәй нәмә тип. Ҡымыҙ тип. Надеяться итеп ингәйнем и точно мына получила, что хотела. Всё, һәр ҡайтһам да, всё, ярай, һау булығыҙ, бай булығыҙ, һәйбәт итеп йәшәгеҙ. Йәштәр давай. Пока, пока. Пока, пока, пока. Нимә, нимә, яңынан әйтер? Мин шәпә һеҙҙе менән бай булып инде тип яҙҙым. Нимә эшләп? Бер ҡымыҙ булғайны алып киттегеҙ. Бер ҡаҙы булғайны алып киттегеҙ. Ай, блин. Вот, шулай мин специально инде вообще-то. Шуның артынан. Ярай, давай, пока, йәштәр. Короче, дуҫтар, беҙ ҡайтырға сыҡтыҡ. Давайте, пока, мальчики. Искандерчик, пока. Эй, со стула меня. Азалия, пока. Ты остаешься, да? Ҡара туалетта ултыра. Ярай, һау булығыҙ, үпкәләп ҡалмағыҙ. Короче, представляете мы, Айгөл үпкәләне, иланы еще. Өҫкә менеп, йәшенеп илап ҡуйҙы. Рәмил ана бар ҡайтып китек шәберәк ти. Ладно, давай пока. Арттан ташлап ҡалмағыҙ, үпкәләп ҡалмағыҙ.